three, four. Phung kaham jotono lamsok phiro teisa ani YouTube channel o. Bwsa khai ko ang bo lengmani miya parani phai bwswk khe thukka. Tei tak bwsai pegwi brush khai tongo, brush khai yoko bai kha khe mui kisa ma songnai. It helps the speaker lead his audience into Ang tabuk iko pun bahan songwi tongo, ma bazaro thangwi pun bahan paitwi phaio, bini bwsamani pun bahan thokjak hwnwi. Iko buma ba maya khai pun bahan paitwi phaikha ta. Hwnkhe songwi tongo ang tak pun bahan songwi tongo. Hwnkhe yango hwnkha khe, cha hojak khaijak lal cha ang aswk nwngya, thok thokjakya ang lal cha rok, hwnkhe nokni borok simi se nwngo. Hwnkhe haiphano kisisa nwngnai hin tongo ta. Black, black. Tamjani saka. Ma ongkhorliya, black, black. Ongkhorliya. Tongdi ongkhorliya. Tongdi do. Sabo, sabo. Oh, sabo phai, sabo. Sabo phai. Aju doro. Oro bor khirok chakhe tong phaikha. Oh, chamo, sabo. Sabo phai ba. Oh, sabo. Sabo phai. Naila than, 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 thani. Naikhe thani. Sabo. Sabo phai. Oh. Good boy. Yango, yango. Good boy. Oh, good boy. Good boy. Tak hwnkhe chwng kisa ongkhorlaina, hwnkhe manwi rok bo painani tongo, nokrokni manwi rok, hwnkhe tei hikorok beraiya rok bo baluk kha, hwnkhe manwi rok bo chaya baluk kha, hwnkhe ba manwi rok bo chana muchung sukha hwnwi ongkhorkha ta, hwnkhe tak thanai thangwi town o guri grana swrapsa. Tabuk hwnkha khe, kaisa restaurant o phaijak, omo hwnkha khe One Bite. Tini no first time phaio o jaga o. Actually, burger market thokjago do, burger ani favorite hwnkha khe. Burger chana muchungmani tini tei se town bondo, Sunday bo hwnkhe to o, puila Boisak boya diba, hwnkhe aboni bagwi bondo khe yang wngkha rutuma rutuma oro kaisa nugwi rwphaikha hwnkhe. Oro habwi naigena hinwi haphaikha ta, oro burger manthogo hwnkhe ba, khe bono orono wngkha chalai sinai hinwi hapkha ta. Finally, ani burger sokphaikha, chana muchungmani sida, haino naisingdi mokol rok se logwi tongbai sio ani, buphuru sokphainai hinwi chana muchung sukha tamswk khe, background bo amswk khe kese kese, pura ekdom sound rok khai voice over se ma khai. Burger chai si paikha, chai pai songkha ta, hwnkhe tini amswk tini boyo burger treat ru. Ma hwnwi kha, gorom kha actually. One Bite Indulge restaurant ni gana o, ai, Indulge salon ni gana o. Tamo apartment tamo bo. O gym bo tong lero. Tabuk hwnkhe chwng Vishal market o phaijak. Aswk on price ni na. Obo buy one get one da. Aswk 50. 35. Mo chakha 35 no. Kisa kotor. Omo, omo ya. Sampai mate pai. Omo the chikon ni da chwng lamon chai. Omo the chikon. Hinkhe chwng tabuk tei kaisa jaga phas phaio ka do, omo agini dukan kwcham Gurha bosti ni, chwng agi thik oro mang chao hwnkha khe, tini khe thukpa cha balkani thukpa chana phaio ka, tei oro hwnkhe chutney ni khukchwi manliya, omo khe red chutney do, omo khe green chutney, uri thangsio khulukma le sakani dakan se uri thangsio, aswk khe phan khe khulukha ang, omo khe to tamo jani waisa phano chai naijaya. Twi pathor naikhe di tamo agi khe torma hai bwla thangkha tamo chikon se wng thangkha saimanliya. Eko sok paikha chini chicken thukpa, mane chwng aswk khe thokjak obo aswk khe favorite, omo chana bagwi simi no phailaio do, mane thok thogo mar kheno tini khe lebu rok se rijak. Tabuk hwnkhe dolni oro phaijak, bo phaidi hinwi sao chwng phaimani, hwnkhe tom tom naina ba bini bikhimo waisano pura ani tei black colour ni pant kanwi phaijak kha, pura ses wngsukha. Miringmani aram nangjak sogo do bo phaikha hinkhe chwng thangkha khe bini oro rogo haino amtwi mang tongwi kwnaila saka paka khai amtwi khai haino tongmung chamung yakung rok haino swlagwi tongo tamo tongmung chamung yakung swlangna muchungjagwi tong sido bo bini bo hinkhe tom tom dolni swi o bo. O dolni oro swrapsa habwi phaimani hinkhe chwng tak hinkhe nogo thangsinai. Kaisa manwi bo paina tongkho, paijakya kho hinkhe ba tabuk manwi paiya kogwi twlangwi nogo thangsinai ta. Naidi lama amsa khe jam wngkha, tini o tei se poila bwsai khe diba borok rok berai laio, baksa himwi beraio, baksa bike gari bai himwi berai laio, hwnkhe ba pura lama jam wng tongso lama o, o yang Lokhi Narayan bai thangma phaising hwnkhe lama bondo wngjak, hwnkhe tei se o tamjani eko aro mwtai tamani kham tamwi thangwi tonglaio, hwnkhe bai tei laimai yang jak, hwnkhe ba yang mang pura jam wngsukha, nai naidi bwswk khe jam wngjak lama ekdom. Nogo sok paikha, tak mui songnai tongo ang. Obo hwnkha khe wahan mosdeng khainai, omo hwnkhe tha bai songnai, eko tha. Obo tha hwnkha khe ang ayang nokni twi khaimani, omo baino songsinai, wahan no thogo mar kheno.